Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Selamat datang di sesi 2 penyajian data dengan diagram. Salam jumpa mahasiswa S1 FKIP Universitas Terbuka dimanapun Anda berada. Mahasiswa peserta tutor online Universitas Terbuka yang selalu semangat. Selamat berjumpa kembali untuk mengikuti kegiatan pembelajaran pada sesi 2 tutor mata kuliah PEMA 4210 Statistika Pendidikan. Nanti saudara akan disuguhkan paparan konsep esensial, materi pengayaan, dan juga forum diskusi terkait dengan pembahasan yaitu penyajian data dengan diagram. Nah, adapun pembahasan materi tersebut akan dibagi menjadi 4 bagian. Yang pertama ada diagram batang, lingkaran, garis, dan piktogram. Nah, nanti setelah saudara mengikuti aktivitas yang telah disediakan, saudara diharapkan mampu memahami penyajian data dengan diagram. Selamat mengikuti tutorial online, semoga sukses. Penting biasakanlah mengerjakan menggunakan pendapat sendiri agar terbiasa untuk tidak melakukan plagiasi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.